Ravguangc tuang latkaeng rui sa e. Gay e twmei thay lana taanv makmei tei ni paap de. Ravguangc tuang ningmei tei thay ni e tw the thu, mi tuang Bible khou bam khwan nina. Tiki mi tuang Bible maeng a, Ravguangc chwn lungning thay ni de twna karam bammei maansei tei tabui nungc sini, uithuak lana mei tuang ta pa mang bam sini. Tabui sw twna cho, aniu ramh ping thaumei ganv khou Bible ta aniu ngaeng khou lou lana pam zip ni bammei ha. Aniu laengpi khou Bible baenglou ni bammei kum twna cho. Chabuanna khat swna nthanmei panty khou akumhmei thei lungcnuh puni cho twna kamei rui salou ni. Chabuan panty swna akumhmei tei nthanmei panty khou lungcnuh puni cho twna saloumei guay karana rui sa daw dana, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng tei piuna tatpui paan khou ruina nthanmei panty khou tei lungh khang de. Bible Sunday timik alungning khou kadanna bam a, raclou nina bam a, meic kumhmei tuang, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng ha, tabui cho twna, aniu tuang panty khou adih kam kha thukmei cho twmei hei salou nina bammei tei sei hei kadaw chamei laa tow e. Ravguangc tuang kaipat peyna hei aniu kasing phuna Ravguangc ta thuanc kuna bam e. Thuanc ku bammei tuang kaipat pang khou, Ravguangc tuang latkaeng Bible tiiloumei khang ta thuanc ku e twmei ha, aniu thuanc ku rav liangmei tuang part akhat the. Nang rui nang tuang nthanmei latkaeng, kasaek kaphut syan rui liu bam tei sini liu taw ngam dat lak nimei tuang latkaeng, thiammei Seitaan ravsic nganvna pingmei tuang latkaeng tiiloumei khang ta thuanc ku e twna, aniu peyna mi tuang lat hei aniu muang khou ruina sa parau e. Bible tw bammei hei kandih khou nam pat gay liangmei tuang book the a. Bible hei version peyna ha kasiamh patlana, kaikhunc khou akhat naimei ramh mana, kaikhunc khou bam bammei maansei kaguayna khang akhat akhat naimei rana di the. Kandih khou Bible hei nam ta tiam ta tiamna namna bam e ke, parau liangmei tuang book ha, ta aniu tuang Bible hei bam bam e. Sei RVCC lungc khou na sini, kaikhunc kha khou kasing phu guang bi ganv khou Bible hei panguh charuk chanei gaanvsaekc kaikhunc khou thu ruh bu phou naimei nai bam. Version kanei kathumh pana bam the twna laalou ma. Tiki meic guayna ruina Ravguangc tuang latkaeng ti pa bam khwan e tw tha, aniu tuang phuamling nunc ha, taw khou bam ni tw, aniu tuang phuamling hei ramh akhat thu kalaihmei kathiu naimei, pumtan naimei phuamling sw bam khatni de. Pana bammei tuang maansei nunc sei hei Bible pa bam the tw bam sini, mi tuang Bible tuang ngamv ta kalun thay mak nga bammei Christian peyna nai de. Mi tuang Bible tuang latkaeng ha, aniu ta ringhmei khou zaylou ngam ma, tingkauh khou zaylou ngam ma, ringcsuangmei panty tiilou ngam ma, theihmei khou rui kanlou ngammei, paap khou rui thualou ngammei, ravsic nunc rui nganvna pingna bammei, meic kumhmei kapumtan naimei tuang Bible rei twmei ha, latkaeng e twmei ha, kathuk thay tang ngam mak nga, Bible thu pa bam tiki, mei ruina ata tabui thiak khou zaylou khang sw ni twna, rule and regulation tuang, mei sw ni nai, swlak ni nai twna samloumei tuang book na swna bam bammei mpeyna aniu khou nai di the. Sei mi tuang Bible Sunday tuang timik khou, the importance of Bible ha, aniu meic guayna zauc key dat khang kage nai ni kum the. Aniu mi tuang Bible ta ramh sw ramh sak nga lungc bammei tuang panty khou bam bam e tw tha, aniu tuang lwmmei tuang phay ding ha tip ngam palak e. Tipna key khang tw ti thu, mi tuang latkaeng khou aniu maan zang key dat khang kage nai. 16th century khou William Tyndale twna sameipu khat, London khou ruina puatmei, Englandmeipu khat, Englishmeipu khat nai khwan e. William Tyndale hei latrik heimei, Oxford khatni Cambridge khou ruina latrik chamna guangmei, kalungning khou Ravguangc ruina kachuloumei khat guang rap tw bi ganv khou ha, Hebrew khatni Greek tuang lat khou hylouna bammei tuang Bible tei ha, Englishmei tuang lat khou han puni de twna kamei hei han thau the. Katuang tamh hei tabui cho tw tha, phuamling khou bam bammei, Ravguangc siamruai swna bammei leaders nunc khang suang, lau taanv tana lau khuay bammeipu rui na Bible thay kan diu twmei hei katuang tamhmei swna tat gut khwan e. Meipu rui na mi tuang Bible le han thau rap twmei kang khou, guangc nuhkuanc khou sw guang rap twmei kang khou, King Henry the Eighth ha sw rap twmei kang khou hei, mei thu nuh ni tu ramh mak khe ke twna, kata sw kasi khang kahouh thau the bi zaeng khou rui, kamei Germany pakkei the. Germany pakkei lana New Testament hei, Matthew rui Revelation hei English khou han palou tang rap tw lana, mi tuang Bible bam book guay ta England khou mathang mathang pat gut the. Kumhmei kang khou icham chammei phuamling tuang members nunc Bible pa tow mak nga, kaganv khou amuh the tw bammei nunc rui na, ringh bam nganvna zuanc tana, thei kamei kapu kapouh guay khang ringh bam liuna bammei, Bible lam khou khatchan thayang bammei, Ravguangc lam khou thayang bammei guay hei Bible sinna pa guang the. Mipu tei tabui thangc bam puni bo twna phuna zauc guangmei khou, kamei dup lana Bible han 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 bammei khou, kapam sana, katuang duang sana, kata duang nimei khe swna, duang guangmeipu rui na William lam khou dinclou the, kamei bampui bam dinclou the. William ti ha duang guang the, nim the. Kumlana Bible translate sw e, nang hei phuamling khou nuh makmei, riakdin khou tuanmei, church paeng patmei, church tuang riakdin khou rui na nuh makmei maansei the twna kati ha mei raw luai tuang e. Mei raw thau rap twmei kang khou, kamei rui kaulou duhmei, kamuang khou rui pat kamei, khamhliangmei tuang latkaeng hei tabui cho tw thei, Lord, open the eye of my king. Lord, open the eye of my king. Poubauhmei, aguangc tuang mikna tei laanc palou o. Mei hei ringhmei tuang latkaeng e twmei thay nuh khang, aguangc tuang mikna ta nang rui na laanc palou o twmei tuang latkaeng hei kau palou lana, meipui khou tei kata thumluai kamei tuang e. 2016 khou, Americamei tuang evangelist gaanv padeih, Middle East khou, Bible han bammei nunc ta khamei swna, kaniw ni twna Bible han bam tibi zaeng khou rui, evangelist gaanv padeih ta kabam kazi thay mak nga guang nim kamei khou rui na swluai kan the. Mei nunc gaanv padeih tei taw tabui thangc bam bo twmei ganv khatna sin thay dam. Tabui zaeng khou rui tw thei, Bible han pi zaeng khou rui, Bible hei kaniw rui sa bammei, kaniw rammei lat khou tiipa tow ne twna Bible han pi zaeng khou rui bam khwan. Sei hei mi tuang Bible ti ha, ravsic rui na han pat mak khang, lwmloumei kaikhunc kathuic sei Jisu ta lwm makmei thay makmei guay nganvna, Bible hei pana thay kandiu khang twna han tanglou ni de twna karam patmei khou, ravsic rui na tii han pat mak khang na thing bammei katuang daic liangmei tuang thow khat. Kaneimei khou han bam rap twmei kang khou hei, Bible naina pham pha bammei kaguay tuang kandih khou tei, Bible tiipa mak khang twmei thiammei tuang taandaihmei khat. Bible kathay minna kathay bammei maansei nunc khou ta, Bible pa bam ram thu, thing da tini nuh ni tu ram mak kha. Bible tei tinai mak khang tu tini nuh tu mak kha. Kummei tei tabui sw khou tho tu thei, Bible khou hyloumei tuang latkaeng ta, dinc biang, pa biang, sa biang kandiu khang, karam gu ra kho twna taanv sw gutmei khou, sei hei Ravguangc tuang latkaeng naina naina, kabaanc khou Bible naina naina sei biang ta bammei khat. Meic kumhmei tuang thanmei, Ravguangc tuang latkaeng, kamuang khou rui kau pat kamei tuang latkaeng, Jeremia hi kei tho, ai rui samei tei twna salou twna hi keina bammei, katuang ziap guay ti hei Ravguangc tuang thanmei bumaengh rui duam binlou ngamna, kachwn kalungning kandih tuang ramh baihmei, kalung kakai kaikhunc katuang panty lam khou tii kakhan dam mana, sumna khat Ravguangc tuang charynmei taandaih talou lana, kata duam bin kaluk kuk khwangna ravsic rui thiammei rui na sinbin na ngam makmei tuang thiak khou hi kei khang Ravguangc rui kachulou twna hi keilou kamei tuang Bible hei sei aniu pam khou guang tangna bammei hei, mi hei siuna guang tu ram mak ge. Maansei peyna rui na kaniw tuang zei keilouna, Mi tuang Bible le aniu pam khou guangna pamlou nuh khang, guangna nai nuh khang, aniu tuang zilaeng khou kalaenglou nuh khang, aniu tuang latrik pahmei bam khou baenglou nuh khang, mei hei zai keyna guang kamei tuang puat e na. Meic kumhmei thukmei Ravguangc tuang latkaeng tei ha, sei hei aniu ramh khat chana makmei tuang book ta kumna ganlouna bam e tw tha. Aniu Ravguangc hu khou charynmei tuang, phaysuimei tuang tana khat e. Ravguangc tuang lat ta ramh sw ramh sak makmei thu, Ravguangc ta zian e twna sa bam sini, aniu Ravguangc ta zian ta mak de. Zianmei lat piulou ni e, zianmei lungc lat tei aniu king ni e. Poubauhmei Jisu ta zian e tw lana sei, aniu Bible phak pa ngam mak bammei tabui cho twmei aniu sei kakhan kagena. Mi tuang Bible ha pa mak bam sini, tabui sw tana cho aniu ramh ping thaumei ganv khou, Bible ta aniu ngaeng khou lou lana pamzip ni bammei ha, aniu laengpi khou Bible baenglou ni bammei kum tana cho. Mi tuang Bible hei latrik swna hylouna bam kumna zauclouna aniu lung gut mak bam sini, aniu khou sumei nuhmei guang bi ganv khou, ryanramei guang bi ganv khou, mi tuang Bible hei aniu ngaeng khou pamlou lana healing guang ni kumna aniu guay hei kakhan e. Kadak dak e tw thei, naw sw nuhna bammei ngam mak nga bam bi ganv khou, kamei rui Bible nei ta mak sini, nawmeipu rui kakhi ta mak sini, aniu tuang Bible laa lana kalaengpi khou mi tuang Bible hei aniu guay baengloumei tuang practice hei aniu ta keyna bam e. Tabui sw tan cho tu the kalung thangc, aniu tuang lungning khou, mi tuang Bible hei Ravguangc tuang latkaeng e, mi khou ngam nai twmei aniu thay. Tiki ravsic rui na aniu tuang lungning khou, mi tuang latkaeng ta kathay ni mak khang, pa ni mak khang taanv swna bammei khou tei aniu sei hei boulouna bammei puat e. Aniu tu paap taanvmei hei meic lu lungcmaanmei, paap taanvmei hei meic dawmei, paap taanvmei hei kaihowmei, paap taanvmei latsaramei, meic swraumei twmei guay hei paap swna aniu chaklouna mi kaguay tei taanv mak khang aniu khaengna bam e ki thu, paap akhat hei Ravguangc tuang latkaeng, nang Ravguangc ta lwmmeipu e tw ngal lana, lwmmeipui e tw ngal lana pa makmei ha, mei ni paap de. Bible pai thei gay pen the twmei nang thay de. Ravguangc tuang latkaeng rui sa e, gay e twmei thay lana taanv makmei tei ni paap de. Jisu Khrista ta lwmloumei maansei khat rui na mi tuang latkaeng pa lana, kathay lana, Ravguangc le twna maniatna bam khang twmei ha, mei hei aniu tuang lungning khou nai bammei puat e ke. Mei hei aniu sumei hei paap khat e. Ravguangc khou aniu kalummei ha, aniu tuang lungning Ravguangc khou bun pat tuang na, Poubauhmei, atuang kahawmei ai ningmei guay hei the twna. Ravguangc rui ningmei thu hei e twmei hei tabui thangc rui thay dat kha. Nang tuang ningmei kaguay, atuang ningmei kaguay thu Ravguangc rui kalum bam twmei tuang ravsuai guay tei kamei kingna chu the ki thu, Ravguangc rui na nang rui nei bammei khou ta ai ningmei ni saek salou dat ni he. Nang ningmei guay ta ai king the taw thu, nang ning ai rui ningmei ni nang ni king ta thu de twna sa pat pi ganv khou, king nimei kiu tabui thangc cho twmei kan khou hei, Ravguangc tuang ningmei tei thay ni e tw the thu, mi tuang Bible khou bam khwan ni na. Tiki mi tuang Bible maeng a, Ravguangc chwn lungning thay ni de twna karam bammei maansei tei tabui nungc sini, uithuaklou nimei tuang taanv e. Nang ningmei guay thu Ravguangc rui king e ki, Ravguangc rui ningmei ta nang king lak ge tw the thu, nang Bible pa mak e tin se. Sei aniu meic guayna mi hei kakhan min keyna kakhan dang kena. Poubauhmei Jisu Khrista ta zingbangc riakdei, kalaan riakdei thiam de tu e, duilup tangna thau taramhmei kang tei, tazik ram khou duang palana, zingbangc riakdei, kalaan riakdei kata thiam keymei kang khou, after fasting 40 days and 40 nights, he was hungry twna sa e. Kamei napdap thau the, napdap thaumei ganv khou, the tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell this stone to become bread. Tell these stones to become bread." Mi tuang tau tei hei taanv tian guan khang nang sa ti tho, nang Ravguangc nai ti tho. Mi tuang Bible bammei kathupna pa tow the ki, Ravguangc tuang latkaeng khou Poubauhmei Ravguangc rui na kamuang khou rui kau pat kamei hei katuang thuk tei ai asei luan rui thay diang ranv khou re. Poubauhmei Jisu rui samei, Jesus answered, "It is written," hylouna nai e, "Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Maanseina hei tianna rui meic ringh tw ra mak ge. Ravguangc muang khou rui patmei katuang latkaeng guay khou ta ringh khang de twna sa patmei ha. Mei hei thiammeipu ta but alaymei ganv khou sinswna bammei tuang Ravguangc tuang latkaeng khat the twna pana bam khwan e ki thu, katuang context ti zauc key tike, Poubauhmei Jisu Khrista khang mi tuang khuangding khou Seitaan rui na thaymei hei tian de tw tuang e na. Kalam thu zingbangc riakdei, kalaan riakdei, kamei munthiangna gurap twmei ganv khou ta, kamei napdap bam rap twmei ganv khou ta, Seitaan rui na kakhang kage naimei ti thay e na. Nang khang kage naimei hei tian the twmei thay pi zaeng khou rui na, nang Ravguangc nai tw thu, taw ta tian guan o twna sa tio tw tuang e na. Khoutei aniu rui na Bible thay mak pi zaeng rui haplou dana, taw ta tian guanna tu tho twna sa the ni. Aniu talei leina hapmei za ha, exaggerate swmei aniu Ruangmei khou ni ranv ramei za e na. Jisu le cross khou thaengc chamna bammei, nang guangcdic guang nungc ata ningtowlou o twna sa kamei ti, tui biangc bammei a twna sa tiki, zat biangc bammei the, kum twna tei, aniu lungning khou zat bammei guay chum tan tan the hei tin si. Bai bammei guay lan tan tan pi zaeng khou rui na, hei nungc ti zat bammei e, bai bammei e twna diloumei ding la. M.Div chamna bam khou US tang rui na guangmei visiting professor khat rui guangna, Please turn your Bible to the book of Hezekiah twna sa ra khou, khou hei chap chana phu thau the, Old Testament khou kum kum de the, Hezekiah tho twna phuna bam ke. Minute 10 dau ti phu ngal lana phu tow tamei ki, phu tow mak dai, phu towmei ni. Hezekiah tu Bible zanc ra mo, guangc zanc doi. King Hezekiah, Jeremiah, Isaiah chammei ra khou phu. Aniu Bible khou latrik thay makmei khat swna aniu hei bam bam nang se. Poubauhmei Jisu tuang context ta, tian kage naimei tuang context khou, Poubauhmei Jisu rui, Jisu ta Seitaan rui na, taw ta tian tiguan tho twna sa kan tuang e na. Tian tiguan parap tui ti thu, napdap bam ti tuang thu kamei tuni rap pan tuang the si. Kummei tuang khuang nganv khou Poubauhmei Jisu rui na, tianna rui meic ringh tw ramei twna sa parap tuang. Akhang ravsic rui zauhmei thu nang khang tian di ne taw kage nai ma. Nang napdap bam ning the, nang zingbangc kalaan, zingbangc riakdei kalaan riakdei nang munthiang ning the. Nang thei kage naimei tw ra kang khou tian ramei akhang kage naimei Ravguangc latkaeng ti de, it is written tw ra tuang. Ki aniu tu kum bo tu the, aniu khang kage nai pi ganv khou aniu rui zauc gutmei tui cho. Syan kage nai pi ganv Poubauhmei Ravguangc syan tio tw nei tuang din si. Nap kage nai pi ganv Poubauhmei Ravguangc nap tio tw nei tuang de na. Ai ravgay ri gayna lungni pi zaeng rui pum gay ze gaymei tiilou tw nei tuang de, healing nei tuang de na. Aniu khang thu aniu khang kage nai naimei ganv khou tei, nang rui aniu tuang kage naimei thayna tiilouna de twmei ha, aniu maansei nana tuang lungning e na si. Kummei zaeng rui syan kage nai pi ganv khou Bible pa ningmei na, tabui thangc na mi tuang syan tei guang khou tu tuang si. Napdap pi ganv khou tabui Bible pa khang ningmei na, tabui thangc cho aniu rui khanmei thu, tabui thangc rui nap lat tu tow puni bo tu tuang din si. Dui tari pi ganv khou tabui thangc dui zang tow puni bo tu tuang de na. Tiki Poubauhmei Jisu rui na, akhang nap kage nai he, tian kage nai the ki thu, Ravguangc latkaeng sinsw kan de tu tuang si. Mei tuang latkaeng ta thukna lamei paan khou rui na rih ngammei, maansei khat swna guang lungcloumei Poubauhmei Jisu, paap khou boulou rap nuhmei maansei swna guang lungclou e ki, rih ngammei laa tow kan na. Kum ti pi zaeng khou rui na, kalumlu hymeipu rui na lu swna kamei rui swalou e. Kamei rui swaloumei lu kum cho tu thei, sabuanna khat swna nthanmei panty khou akumhmei thei lungc nuh puni cho twna kamei rui swalou ni. Sabuan panty swna akumhmei thei nthanmei panty khou lungc nuh puni cho twna swaloumei khou, karana rui sadaw dana, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng tei piuna tat bi paan khou rui na nthanmei panty khou tei lungh khang de twna, Ravguangc ma khou thanna lungh khang ha, ai thanna lungh khang e, aniu tuang lungning khou kakhanhmei tabui cho tu tha, zauczang mak khang. Ravguangc ma khou thanna lungh khang tu ti thu, taanv si taanv mak khang, lasara mak khang, kaihow mak khang, ramei tei lanmei taanv taanv mak khang, Ravguangc ma khou than khou tu ti thu, atuang character than khang twmei aniu tuang lungning khou guangna rap e na si. Ravguangc rui aniu ta zauhmei, Ravguangc rui aniu ta guloumei hei, aniu tuang taanv ta zauna, aniu tuang character ta zauna Ravguangc kaw tuang mei na. Nang rana, arana aniu sw than ngammei na. Ravguangc ma khou thanna bam khou tu ti thu, mi tuang latkaeng tei ha, aniu tuang lungning khou loulou lana, mi tuang latkaeng ta zianna, kung kadanna, piuna, gutmei ta, mei ti de, Ravguangc rui na, nang than khou tu ti khou ti de ta tuang si. Sei hei aniu rana mei hei kakhan min kei dat khang, kaneimei Timothy 3 tuang 16. Bible study taw hei, aniu tuang church khou group chakiu taw Bible study ta keina bam e, ai handle sw rou bam e. Mi tuang Bible bam paloumei khou, alungning khou pa kaluai ta danmei khou ha, Bible college khou sini ai kakhan pat makmei hei, mi tuang Bible e bammei pa kaluai ta dat kei tiki alungning khou Ravguangc rui kachuloumei khat nai e. Nthanmei latrik kapwm ha, Ravguangc khou rui guang tuang e. Kumna mi hei nchamlou khang, lulou khang, swn tunlou khang khatni ravchaptat khang, nchamlou khang gaeng e. Ata phutlou nimei thow cho, ai rui zauc bam a, apui le apu, atuang formling leaders nunc. Ata swn tunlou nimei thow, apui apu, aruh zinmei nunc, ganvsw ganvthauh nunc. Ata ravchaptat khang nchamlou nimei thow, atuang pastor, atuang deacon, atuang evangelist, aniu kaguay ruina aniu ta guide swlou khang, aniu tuang mentor swna zaucna bammei, aniu ta phutlou nimei, aniu lan e, chumh e twna dinclou nimei kaguay hei aniu maansei ta rana zauc e. Maansei rui nchamloumei khou aniu hei tat e. Apui rui na mi lan e tw di tu lan ta na khwang the, apu rui mi lan e tw di lan ta khwang the, atuang pastor rui mi lan e tw di lan ta khwang the twmei khou aniu kum ta gut the. Aniu alau bam khou ruina mi chumhmei e, lanmei e twmei aniu ta dinc guangmei hei, maansei ruina maansei ganv khat ta karu tuk tu de twna aniu hei mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou tei nganglouna tagutmei khou ha, nang tuang panty tuang lulung tagutmei khou hei, mei khou rana nganglouna aniu hei tagut e. Tiki maansei ata cham bammeipu ta ne, Ravguangc ma khou thu maansei pi zaeng khou rui kamei ni phay sui e na, kamei ni kalungning phuam de, kamei ni Ravguangc ma khou phay sui pi ganv nai de, kamei ni huayney khang suan kei pi ganv nai de, kalungning han pi ganv nai de. Aniu tuang pastor nunc nganvna mei khou tei aniu phay suina lungclou bammei panty de. Kummei khang saruk phay khou rui phay, nang rui nchamlou rau khou rui akhang gay khang de twmei khou ha, aniu tuang lungning khou bun palouna tagutna bammei tuang swn ha, Ravguangc tuang latkaeng rui lan e twmei dinc e. Kalam thu katuang nthanmei latrik kapwm ha, Ravguangc rui guang tuang e. Kumna mi tuang latrik ruina nang ta nchamlou khang de tw, mi tuang latrik ruina nang ta lulou khang de, mi tuang latrik rui nang ta swn tunlou khang de tw. Nang ruina zauc rap twmei kang khou nang rui kahaw bammei ning bammei chumh de tang gut pi ganv khou, meic ganv khat rui lan e twna sa pi ganv khou hei, nang lungning khou alungning khou lan bam kan mak khe twmei lungning ning a, mei chumh de akhang thu twna tagutna bammei ti ha, meic ganv khat rui samei ganv khou na aniu piu ningmei nai na. Kumna ai rui thayang bam khou mei chumh de mei swna the twbi ganv khou kamei rui sa ram thu chumh khwang de the tat gut bammei aniu tuang panty na si. Kummei ki aniu ta zay bammei nunc tei perfect ram e. Tiki perfect swmei, suai ta zat zan makmei, kamei rui lan e tw tei thu lan tana di the, kamei rui chumh e tw chumh tana di the, kamei rui nang ta phut e tw tei thu nang suai bam tan the, nang kalai khang nai tan the, kamei rui nang ta ravchap kumna tat ni nai si twmei dinc kan e tw tei thu, meic baihmei rui khiat ta khang mak khe twmei ha, mi hei twna sa bammei nthanmei latrik bam khwan e na. Pastor ru khou, evangelist ru khou, apui apu ru khou, aruh zinmei ru khou, ganvsw ganvthauh ru khou, thaymei heimei taban nai bam nuh e, ravchaptatmei the twmei tuang kandih khou taban nai bam nuh e ki thu, kauh liangmei atuang nchamloumei sw nimei hei mi tuang Bible bam khwan e na se. Mi tuang Bible rui lan e tw tei thu lan tana di the. Tabui nungc ti cho, aniu Bible phak palana, nang chumh de twna ning bam khwan e ki, Ravguangc tuang latkaeng rui nang lan e twmei nang ta dincloumei. Tabui nungc ti cho, nang tuang panty, atuang panty khou, ravchaptat khou tw tei thu kumna lungc nina di he twna Ravguangc tuang latkaeng rui nang ta kachu kamei. Tabui nungc ti cho, nang ta tat bammei tuang chaeng khou tei nang talan the, ntunmei chaeng khou e khou guang nina de twna Ravguangc tuang latkaeng rui nang ta zay guang kamei tui nunc ti cho. Ravguangc tuang nthanmei latkaeng rui thu, mi hei Ravguangc khou rui guang tuang the, mi latrik na hei rui na nang ta zay khang e, nang ta phut khang e, nang ta swtunlou khang e, ravchap ti tat khang e twna sa bam pi ganv khou, ata nchamlou nimei tuang perfect swmei mentor sw nimei, ata tui tik timei khou suai ta zat makmei rui na chaengzaylou nimei tuang, meic kumhmei Ravguangc tuang latkaeng ta pa mangan lana, maansei rui na khaloumei, dincloumei, nchamloumei khou tei tat e tw tei thu, aniu guay phay sui puni. Ravguangc tuang latkaeng hei mei hei bam bui la. Tabui nungc ti cho ni, Poubauhmei Ravguangc, nang rui ata phutlou kamei ha. Bible phak parap pi kang khou, nang nei kanungc sw kamei tei lat ning da. Nang nei kanungc tat kamei tei sumh hak kum tat bammei ke, mei tei ni tat lak nimei chaeng ni e nang tat kamei tei twna. Mi tuang latkaeng rui ata kasu kum tei tabui nungc tei cho twmei, arana hei kumna kakhan pat re. Sei khou guang dungcna bammei kaguayna, aniu ta mi tuang Bible rui na zay bam di cho twna, mi tuang Ravguangc latkaeng rui na phut bam di cho twna. Apui rui phutmei le, apu rui phut ma, atuang pastor leaders guay rui phutmei tei khang suang, Bible rui na phutmei hei kauh liangmei tei the, hei ru khou nai dat mak khe. Tiki aniu thu mi tuang Bible phak pat ta mang tho. Maansei tuang tradition khou mixed up swna, Ravguangc tuang latkaeng rui kariumei khou mei the twna dinc gut gutmei tei, aniu guay hei pakgutna aniu hei bou lana bam bammei tuang e. Aniu Bible hei mpeyna thay mak khe. Thay mak nga, thay pi lun swna lungcna bammei tuang panty sw e. Sei Bible study group ta kaina bammei khou, ai kumna sana bammei tuang e. Mpeyna siuna brainwash swna bammei thu, aniu church lung khou dungc bammei members nunc, Christian nunc tei, aniu ta siuna na brainwash sw the. Science lam khou guang e tu tha, angka lam khou guang e tu tha, tingpuk kandih khou nai bammei lam guang e tu tha, mobile phone tuang lam guang e tu tha, TV lam guang e tu tha, computer lam guang e tu tha, aniu meic guayna hei katu kalik thay than thiak, meic ganv khat rui nang ta cham dat nuh makmei nang rui thay dut, ramh kaguayna mei e, mei e, mei e, aniu rui thay tang makmei zanc guay thay than thiak, ganv khat rui sa bam tei sini lwm kak tu gay ngam makmei, kaling dai twna phu gutna bammei tuang panty khou tei lungc bam tuang khoumei tiki, meic ganv khat rui guang lana mi Ravguangc latkaeng the twna guang a, siau rap twmei kang khou hei, sumhmei lanhmei thay dat mak khe, aniu meic guayna hei zuang kha rui guang the. Matthew, Mark, Luke, John, mei hei Bible study khou mathang mathang swna ta kaina bam khou, Mark rui hymei gospel hei ding e ne, aniu tuang muang rui patmei ni. Matthew rui hymei tuang gospel ta tuang. Matthew thow cho twmei kang aniu thay dat mak khe. Mark thow cho twmei thay dat mak khe, Luke thow cho twmei thay dat mak khe. Matthew, Mark, Luke, John tw bammei khou hei, Matthew le John na bam khou ne, Poubauhmei Jisu ziap ganv kanei pang khou bam a. Mark le Luke thu Poubauhmei Jisu ziap ramh mak bam khou ne. Apostle ganv rui na kanei pang khou tei kazauh mak bam tuang tiki, Mark lam thay makna Mark rui hymei gospel, Mark rui hymei gospel, Mark thow cho twmei kang aniu Mark lam thay dat mak khe ne. Mpeyna siuna aniu ta brainwash sw nuhmei tuang nai. Aniu pupouc nunc Bible pa tara tara na bammei ganv khou rui na, chamloumei latkaeng khou tei rui na, mbuna thay dat khang karamh makmei, lwmloumei nunc swna bammei. Aniu ti ha, thiammeipu rui gut lana, tup ni ni khou tuplouna, zay ni ni khou zaylou khang, mpeyna siumei nunc swna bammei hei, sansi dai e. Sei aniu meic guayna, mi tuang latkaeng ta thukmei e. Kalumlu hymeipu rui thu, mi tuang latkaeng hei khuaydui daihmei khang suang daih e twna sa e. Khuaydui daihmei khang suang daih e. Aniu khang mi tuang Bible hei chapter khat sana pak suak kei khang ryanra ne. Seidaw ganv thu nai dat twmei nai ki TV zauc bammei guay, Arirang tu a, South Koreamei tuang drama nunc de thu, meicpui meicpu rui phut puang the twna blanket tei rullou lana khou hei, blanket lungc khou kakhwan san tiipat mak khang karamna zauc bammei hei, zauc thang ngam de ki, Bible pa sa the, kalana kaham nung ni tuang ni. Meic kumhmei tuang khou tei bam bam tuang tiki, kalumlu hymeipu thu, mi tuang latkaeng hei khuaydui daihmei khang suang daih e twna. Makai thu mi tuang Bible khang rui na, kapanty kat pana bam bam tuang. Theih khang ping mak bam tuang. Theih nimei ganv khou nganvna, atuang guangc tuang mik na tirak palou o Poubauhmei twna kaulou du de na se. Sei aniu khou guang dungcna bammei kaguayna, mi tuang Bible hei thukmei e. Ravsic ta thung khou ta ni mei khou de. Syan tinmei ganv khou lungning katuangna upai maekpui ganv khou ni mi tuang Bible khou de. Tuzang khang maeng a, nap tu chazang maeng ryanrapui ganv khou ni mi tuang Bible khou de. Kum twpui zaeng rui Jisu nap dat bampui ganv khou Ravguangc latkaeng ta de twna kamei tat kan tuang e na si. Sei aniu meic guayna latrik thay makpui ganv khou, latrik pa pha ngam makpui ganv khou, exam fail sw keymei ganv khou, relationship tuang bak keymei ganv khou, aniu tuang relational issue naipui ganv khou, syan tuang problem naipui ganv khou, pumc tuang nawmei tuang issue naipui ganv khou, doctor ta ramhmei rey ma, syan lak lak ta ramhmei rey ma, guakzan guayzan suangloumei ta ramhmei rey ma, rey liangmei tu Ravguangc tuang latkaeng tei bam khwan e. Kum twpui zaeng khou rui na, man shall not live on bread alone, but by every word of God. By every word that comes from the mouth of the Lord. Poubauhmei muang khou rui patmei tuang latkaeng ta ringh khang de. Meic kumhmei tuang latkaeng tei hei sei aniu thukmei swna lungc khou twna kariaklou nimei tuang the. Pary hei kingal lana, kai guang dat lana, Sunday nungc na sinthau dat khang baenglou kummei twn tei baeng zutloumei tuang panty kate lungc e tui tha. Mei tuang hapta sansaeng nang kaihou mak bam nuh de. Hapta sansaeng nang meic bai mak bam nuh de. Hapta sansaeng nang meic lu lungcmai mak bam nuh de. Hapta sansaeng nang meic ta rauh mak bam nuh de ke. Mi tuang latkaeng ta nang ganclou kan e tui thu nang paap taanv de. Ai paap taanv de. Kalam thu ai rui zianmei Ravguangc rui na, sa guangmei lat ta ai zian e twlana care swmei tui thu, kaw bam de ki, tam dat nina bammei now ta zip bam duak bam kum tuang de. Sei aniu mei ningtow kan ge na, Poubauhmei Jisu ta zian de tui thu, hei tuang latkaeng ta zian de. Zianmei maansei rui call swmei kang khou, call waiting nai tha, masing thau khet, miss call tii gay khet, lungpuam khet, lungpuam khet, lungpuam khet, sin thau ra tui tuang sw bam lana nang taw pui zaeng thau ta kasw bam lana, thau nuh tuang de na se. Kalam na tui zaeng cho tu the, ai zian pui zaeng kakhwan nai king ni tuang e na se. Taw ganv thu phone twna, kaganv kha khou, chithi hyloumei khou bam bammei ganv thau nunc thay khang de. Chithi kiak phang rap kang khou hei, toilet rui ramhmei thay dat ramh khe, phak pat lana palou kummei tei, pa kaluai dat, pa kaluai dat. Ai ni mi tuang panty tareina thu bap towlou e. Na kuak paeng khou sana phak patna chithi tei pa rap twmei kang khou, meic khang guang ni dat dat. Tuni makna padik tiat tiatmei tuang ni. Nang ta kahaw e twmei mataeng khou tei pa kaluai dat, pa kaluai dat. Nang ta ai kahaw e ne, I like you so much, tui tei aniu tu kumna. Gay ding e, thank you twna san tamna. Kumhmei thiak khou rui nang ata kahaw tuang, hei di se. King ni tuang. Nang lun khou rui kahaw tuang e, nang khwan khou rui kahaw tuang e, sapatmei tuang expression ta. Talei ni elaborate swmei ta kahaw tuang. Tumhmei zaeng khou rui nang ata kahaw tuang. Poubauhmei Jisu ai nang ta zian e. Mei tuang latkaeng ta khat kahy lak ge tei di thu. You are lying. Niu lat sram tuang de na. Sei guang bammei kaguayna ta mei tuang Bible Sunday khou, Ravguangc tuang latkaeng ta zian khou, thukmei e twna lau khou, ramh pingmei ganv kaguay khou zaylou ngammei hei the. Diusimei ganv guay khou zaylou ngammei hei the. Syantin duitinpui ganv khou Ravguangc rui kachaeng tiilou ngammei ka hei the. Nang tuang panty khou confuse swna Ravguangc tuang ningmei tabui cho twna thay makpui ganv khou, mei khou nai the. Kumna Jisu napdahpui ganv khou, tian tu rap tho twna, tu nuh kandiu khang taw ta tian tiguan thu ne twna samei ganv khou, Ravguangc latkaeng ta zauc puni de. It is written. Old Testament ta mei quote sw tuang na. Mi khou tei sei aniu gutlou khou twna Ravguangc tuang latkaeng khou karianpui tuang the.